Saya tanya ya, coba. Gue, gue ya, oke, jawab saya. Kamu makan nasi. Faktanya adalah nasi, gue ngerti nek gue nasi ya. Apa sebabnya kok pangan? Kebutuhan apa? Sehari-hari. Yes, iya, ya. Oke. Kenapa kebutuhan kok yang dimakan nasi? Adanya nasi ya. Loh, nek onone watu kok pangan watu? Apa sebabnya nasi diputuskan untuk menjadi makanan utama? Kenapa? Ayo, lainnya yang bisa jawab, angkat tangan. Ya, ini loh sinau bareng ki. Ora lho, kok bangun ya. Saiki tak kandhani ngene. Jadi urip ki ana fakta. Fakta kuwi kudu kok maknai, kudu kok temokke maknane apa fakta kuwi ben nyata ning uripmu telu ya. Fakta, makna, nyata. Aku saiki takon. Gula. Apa rasane? Legi. Nggih, legi. Sing penting gulane apa legine? Legine, oke? Dadi sing legi gula tok apa ana liyane sing ya legi? Gula tok. Nah, coba. Sing legi mung gula tok apa liyane ana sing legi? Enten liyane. Lha kok dia jawab gula tok lho. Apa sebabnya kok kowe butuh gula? Nah iki, ngene iki. Bapak-bapak, ustadz-ustadz, tolong teman-teman anakmu diajak berpikir, diajak mencari makna. Apa sebabnya kowe mangan? Apa sebabnya coba jajal. Maknane apa mangan kuwi? Untuk hidup, Pak. Untuk hidup. Oke, untuk hidup yang lebih cetha. Siji, kowe ngelih ben wareg. Wis ben wareg karo ben apa meneh? Masa ngene rasa mikir. Ben ora lara. Apa meneh? Dolane meneh. Sing liyane iso bantu. Ben ora kurus terus ya. Apa meneh? Ben apa? Mangan ben apa? Ben lemu. Ben lemu terus. Ben iso mikir. Terus. Biar enggak kecapean. Ben ora kecapean terus. Bertenaga. Mangan ben semangat. Ora ana sing jawab ben sehat. Semene kae iki ora ana sing jawab ben sehat. Nomor 1 ki sehat apa wareg? Sehat. Penting di sehat apa iso mikir? Sehat sik lagi iso mikir. Dadi mikir kuwi iso mikir kuwi akibat dari kowe sehat. Dadi kowe kudu ngerti urut-urutane. Mangan, wareg, sehat, iso mikir, iso gawe apik, iso semangat, iso gawe apik. Itu yang namanya makna. Nek kowe ora iso memaknai sesuatu, kowe padha karo wedhus. Ki aku terang-terangan. Lho nek wedhus kok kayak Quran ana maknane ora? Boten. Kowe kok mantu iki lho. Boten. Nggih, nek Quran ana maknane nggo kowe ora? Jog, tolong jog. Ana maknane ora nggo kowe? Enten. Apa? Ustaz, tolong Ustaz. Masa Quran mempelajari agama. Apa? Ben saged mempelajari agama. Ben saged mempelajari agama terus. Apa meneh? Apa sebabnya Quran penting nggo kowe? Iki namanya proses memaknai. Petunjuk hidup. Terus Ben pinter iso diwarisno ning anake. ben pinter iso diwarisno nang anake. Menuntut ilmu. Ayo maca Quran kuwi menuntut ilmu ben apa? Gunane maca cerdas. Loh, cerdas kuwi alate. Kecerdasan marake kowe duwe ilmu. Masuk surga. Kok iso masuk surga? Sadurunge masuk surga kowe ngapa sih? Beribadah. Beribadah. Biar dapat pahala. Contoh ibadah 3. Coba 1. Salat. Terus Zakat. Zakat. Nek nyambut gawe ora ibadah. Iki ngene iki lho.
Nek macul ora ibadah. Ibadah. Lah iya, kok kowe yang gede ibadah apa? Salat, zakat, poso. Kuwi lho ajarane wong Islam ning Indonesia iki ora nganggo kauripan. Kowe keringetan nyusoni anakku ibadah. Kowe ngeden ngetokke anakmu kuwi ibadah. Nyambut gawe dadi kuli ning pasar ibadah. Kira dodolan sego ibadah, ngojek ibadah, angger bener le nglakoni ora nglarani sapa-sapa. Itu semua ibadah. Ora mung zakat. Ento sekang di kowe duit saka arep zakat. Minta orang tua. Minta orang tua. Kalau minta orang tua tidak berhak zakat. Zakat itu kamu kerja dapat penghasilan, kamu zakatkan sebagian. Nek njaluk ora zakat jenenge ngemis. Iki piye iki? 14 abad Islam tidak ada yang menggunakan akal sehat, tidak ada yang menggunakan pikiran. Iki contone. Nesu aku nang ngene iki carane. Tak baleni meneh. Semengge ya. Slow Aku njaluk maknane mangan. Kowe mangan mergo Ngeleh. Ngeleh. Jur mangan. Mergo ngeleh mangan. Mangan ben apa? Ben sehat. Lumayan terus. Ben wareg. Aduh mundur. Nek meng soal wareg kuwi wedhus. Nek wedhus ora ngerti sehat, kowe maju. Ki ben sehat. Apa sebabe kowe kudu sehat ben Pinter. Apa sebabe kowe sehat ben pinter? Apa sebabe kok njur pinter nek pinter njur? Mikir. Ayo mikir hasilnya pinter. Nek wis pinter Nek wis pinter njur piye? Sinau. Lah, Nek wis pinter sinau piye? lah sinau kuwi ben pinter. Berbagi. Apa sebabe nek njur pinter piye sinau? Lho piye ta ya? Iki piye ora mlaku babar pisan iki. jawaban baru. Jadi orang menghafalke Quran to urip iki. Mikir. Quran hanya ada gunanya untuk orang yang berpikir. La'allakum tatafakkarun. Nesu aku nek koyo ngene carane. Untung aku ora miso. Ayo, balani. Yo. Berbagi ilmu. Memperbaiki ilmu. Memperbaiki ilmu. Memperbaiki ilmu. Terus nek wis memperbaiki ilmu, terus apa ndadak memperbaiki ilmu? Ayo mikir. Yo. Ayo le. Ora apa? Tebane apik. Pinter tebane apik. Ben depane apik. Oke. Maju lagi. Kamu punya ilmu supaya hidupmu menjadi lebih baik. Maju lagi. Ayo. Nek kowe apik ngopo njuran? Bareng wis apik. Kowe wong Islam, ana pedomane sangat jelas di Quran nek iso jawab rasa madrasah-madrasahan. Apa sebabnya nek apik njur piye kowe? Bisa mbagakno wong liya, marahi wong liya. Murui. Marahi wong liya. Ngajari wong. Aku lho. Wong Islam iki penggaweane murui wong, nasihati wong, bendina ngongkon salat tahajud. Ceramah terus. Kae don duwe utek kabeh rasa kok murui iso dhewe. Kakean ceramah mulane aku nggak sinau bareng ben ora ceramah. Aku takon. Khairun nasi. Ayo bareng. Khairun nasi. Ora apal. Khairun nasi. Beno khairinas. Khairinas. Ustaz tolong Ustaz ya Allah. Kuwi puncake menungso kuwi nek uripe manfaat dinggo menungso sak padha-padha karo dinggo alam semesta. Puncake manfaat apa sebabe kowe mangan mergo aku ngelih. Nek bareng mangan njur ngelih piye? Ben aku iso mikir. Ngapa dadak mikir ben duwe ilmu? Ngapa duwe ilmu ben uripku apik? Ngapa dadak urip apik ben manfaatku dhuwur nggo wong akeh. Kuwi tingkat-tingkatane. Ana urutane. Bar siji pira? Terus Kok seru. isane meng ngitung angka, ning ora iso ngitung ilmu, ora iso ngitung kelakuan. Mulai saiki sinau, ya.
Kemarahanku adalah kemarahan yang suci. Karena aku mencita-citakan anak-anakku besok-besok menjadi teladan bagi masa silamnya. Mereka adalah pemimpin yang lebih baik dari sebelumnya. Amin. Sinau mikir. Quran ora ana gunane kanggone makhluk sing ora iso mikir. Dadi nomor 1 mikir. Kowe ora iso ngrasake legi nek ilatmu ora iso ngrasake legi. Ya ora? Legi kaya ngopo, tetep ora legi nek ilatmu ora kok latih untuk merasakan manis. Ya ilmu kaya ngopo ora ana gunane nek kowe ora ndadekake ilmu dadi manfaate nggo wong akeh. Itu ajaran Islam, itu ajaran agama. Ya? Ojo nesu ya tanasani ya. Because I love you. Karena aku cinta kepadamu. Li'anna uhibbukum jami'an. Ora paham. Nah. Mesti bahasa Arab. Ngono ya? Wes saiki lungguh. Ya. Tapi saya jelaskan dulu tadi lagu yang pertama dibawakan Kiai Kanjeng tadi adalah stansa kedua Indonesia Raya. Jadi kalau Indonesia Raya yang kita nyanyikan sebentar lagi ini Indonesia Raya, tanah airku, tanah tumpah darahku, terus Indonesia tidak di sini tapi di sana, ya. Di sanalah aku berdiri, di sini bukan Indonesia. Ngono ya apa ya arek nggih lagu Yesus. Di sana kudu ning ya tingkone pas di sana nduting ya. Di sanalah ngendi. Nek jare Cak Suko iku WR Supratan gawe lagu Indonesia pas di Singapura gitu ya. Tapi tetap kita nyanyikan berdasarkan Undang-Undang tahun 59 yang ditandatangani oleh Bung Karno bahwa yang resmi dibawakan sebagai lagu kebangsaan nasional Republik Indonesia adalah stansa pertama yaitu Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Stansa kedua adalah Indonesia tanah yang mulia, tanah kita yang kaya dan seterusnya. Tolong Mam, ada teksnya Mam. Kalau yang ketiga Indonesia tanah yang suci. Coba Anda nilai lebih bagus mana stansa 1, 2, sama 3. Ini sama-sama karangan W.R. Supratman. Jadi kalau Anda orang perkapalan, Anda juga harus punya gravitasi nilai yang jelas dari keindonesiaan kita. Maka saya sebenarnya menganjurkan bahwa Indonesia Raya kapan-kapan dinyanyikan yang stansa kedua atau ketiga. Kan titik beratnya berbeda. Dan referennya lebih rasional yang kedua dan ketiga daripada yang pertama. Nek Indonesia Raya yang bagus apa? Hiduplah tanahku, hiduplah. Kono nek tanah urip temen. Ayo apa kon? Ngene. Terus ngene, ayo apa kon ayo. Mulane tangga ya apa-apa iku sing jelas. Ya terus tapi ya apa meneh wis kadung arene. Mulane bayi di Indonesia iku nangis sebab apa, Pak? Gak setuju bapak nih. Loh kok iku bapakku nangis meneh ngono. Iku wong Indonesia nangis ngono kuwi. Asline. Dadi iku kan sing didelok bapakne, ibune gak ketok ndek ndase ndek kono ya. Ya to dek metu begitu metu bapakne nangis. Semua bayi nangis mergo lho kok iku bapakku ya. Ngono ceritane iku. Jadi kan ditakoni apa sebabnya bayi selalu menangis kalau lahir? Jelas jawabannya ya. Mergo kaget lah kok iku bapak ngono ya. Seneng aku di Indonesia iki. Masih rokok kate munggah. 50.000 ya guyang guyu arek. Dadi arek Jawa Timur kurang ajar. Bensin kate mundak ditantang. Iki jare kate mundak kok gak mundak-mundak. Ayo tanang wis ta. Kesuwen iki kadek ditunda-tunda ngono. Rokok kate 50.000 malah nyumet rokok. Ngene. Mbok 15.000 rasane enak ngene ndane 50.000 ngono. Jawa Timur kok ditantang, ya ta gak? Jawa Timur ya ayo. Ngono ta nek nantang wong ayo. Sembarang ditantang. Ngono lho. Oke. Indonesia tanah yang mulia, tanah kita yang kaya. Bener ya? Di sanalah aku berada, di sana juga itu. Untuk selama-lamanya, yang enggak. Terus gak apa-apa lah.
Andek kene terus ya swargane kapan ngono ya. Indonesia tanah pusaka, pusaka kita semuanya, ini penting. Marilah kita mendoa Indonesia bahagia. Suburlah tanahnya, suburlah jiwanya. Ini lebih masuk akal ya toh. Bangsanya, rakyatnya semuanya. Sadarlah hatinya, sadarlah budinya untuk Indonesia Raya. Jelas ya. Terus stanza ketiga, Indonesia tanah yang suci, tanah kita yang sakti, di sanalah aku berdiri menjaga ibu sejati. Ini titik beratnya adalah nasionalisme rohaniah gitu ya. Indonesia tanah berseri iki ya medeni iki. Dadi lak glundung pringis ini ya. Tanahnya berseri ya, mesem pun liwat ono lemah mesem, lemah beraya medeni iki. Tanah yang aku sayangi, marilah kita berjanji Indonesia abadi. Selamatlah rakyatnya, selamatlah putranya, pulaunya, lautnya, semuanya. Ini masuk akal sekali karena sekarang tidak selamat pulaunya, tidak selamat lautnya, gitu? Tidak selamat putranya. Kan gitu saya gigi. Majulah negerinya, majulah pandunya untuk Indonesia Raya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita tunda Pak telonya dan seterusnya. Kita tunda. Karena ya. Aku terganggu karo telo. Lah iya ya Mas. Ya wis. Aku kate mangan kok sak arek-arek ya. Mesti njaluk dipandemi kok. Kon milih telone ta milih apa jenenge tempe rek? Nek kon milih panganane berlaku cuma 5-10 menit. Tapi kalau kon tak kei tempe iso kok gawe nyolong ndek ndi. Ya ta? Usianya lebih lama. Wong urip iku kudu ndelok titik beratnya di mana. Wis pelem itu sing paling penting ku kulite ta dagingnya ta peloke. Peloke wis temen. Ya ta. Janji lah ya meneh kon ya ditraktir tuh kok nopo iki sing bagian peloke Pak. Itu namanya skala prioritas. Untuk jangka panjang simpan peloknya, untuk yang pragmatis instan ambil dagingnya, kan gitu kan. Untuk untuk kebersihan hari ini kulitnya diatasi, kan gitu kan. Jadi ojo kuale. Nek dagingnya itu ya isone digawe saiki tok dipangan wis entek. Ojo lali peloke, tapi ojo terus kon mentang-mentang berpihak pada pelok sih aku peloke. Terus aku gak mangan dagingnya. Ya ojo ngono ta. Ojo aku liberal ae gak konservatif. Gak, ndak ada hidup itu ndak ada liberal tok, konservatif tok, sunni tok, syiah tok gak ono. Hidup itu anti kekerasan, gak iso anti kekerasan. Hidup itu ada yang keras, ada yang lembut, ada yang cair, ada yang tidak kelihatan, entutmu gak ketok. Ya, tapi nek belungmu kudu keras. Ya toh? Belum dagingmu kudu lembut, bayangno nek dagingmu ku atos. Nah, sudah dibagi sama Allah. Tubuh itu separuh, sepertiga cairan, sepertiga yang lembut, materi tapi lembut, yang separuh, yang sepertiga adalah tulang. Kan sudah dibagi 3. Nah, ada satu benda yang dinamis. Di situ hakikat hidup letaknya di situ. Masalahnya adalah satu, harus tahu tempatnya dan harus tahu saatnya, kapan dia lembut, kapan dia keras. Betul enggak? Kalau kamu kehilangan proporsi terhadap dinamika benda itu, maka hancurlah hidup. Dan kamu harus punya titik akurasi kemana itu ditancapkan. Ojo kentongan kok lebone. Tebok-tebok kok, alah wis arek-arek iku. Seneng soal situ iku ya Allah, seneng ya Allah.
Seneng oke ya, bismillahirrahmanirrahim. Yuk aku njaluk sampean ngalah kabeh. Sopo sing wani mimpin Indonesia Raya? Mbak-mbak ya biasa. Ibu-ibu, mbak-mbak. Teman-teman sekalian, tadi acara ini oleh pembawa acara dimulai dengan anjuran Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Malam hari ini Anda semua berkumpul seperti ini, sebenarnya dari langit itu tampak menjadi cahaya yang mencerap ke sana. Dan cita-cita saya dengan acara seperti ini tiap malam berbeda-beda tempat itu sebenarnya cuma satu. Supaya Anda dengan keikhlasan Anda dan keringat Anda dan kerja keras Anda semalaman ini oleh Allah akan dijadikan investasi agar dia suatu hari benar-benar menjadi kekasihmu. Kalian semua menjadi kekasihnya Allah. Kalau kalian kekasihnya Allah, maka masalah-masalah dengan sangat mudah dibereskan. Ini ya Rek ya. Saiki wis jane awakmu wis kekasih Allah cuman dalam skala kecil. Nah, saya ingin Anda menjadi kekasih Allah di seluruh Indonesia dalam skala besar sehingga Indonesia akan bisa kita sembuhkan atas pertolongan Allah, hidayah Allah dan tuntunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ngono ya. Nah, sekarang mari kita bersyukur lagi supaya Allah juga melihat waduh arek-arek iki temenan iki. Waduh top iki wis nek tak tresnani wis. Nek tak ganti presidennya kapan-kapan nanti ya. Kira-kira gitu ya. Kok amin ya lho arek-arek nyawut. Arek-arek seneng ngono. Ya oke, sekarang kita nyanyikan syukur karya Habib Muntahar ya. Ini beliau yang ngarang lagu seorang Habib. Dia dulu Duta Besar Republik Indonesia di Italia pada tahun 1946. Nadane sak pira? Siapa pelakunya? Dalam surat Ar-Rahman itu. Siapa maha pendidiknya itu siapa? Maha pengajarnya, maha gurunya siapa? Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan gitu ya. Subjeknya Ar-Rahman, pelakunya Ar-Rahman. Jadi pendidikan itu, orang yang mendidik itu harus punya sifat Ar-Rahman. Bukan orang pintar, bukan Al-Alim, bukan Malik yang berkuasa, tapi Ar-Rahman. Jadi pendidikan itu urusan kasih sayang. Jadi semua konsep pendidikan itu dasarnya harus Ar-Rahman, Maha Penyayang. Apa ada sekolah di dunia yang landasan utamanya adalah Ar-Rahman? Tidak ada. Dia ono kurikulum niku. Tidak ada kesadaran itu sama sekali. Padahal Allah itu memilih posisi sebagai Ar-Rahman untuk Allamal Quran, untuk Allamahul Bayan. Itu posisinya Ar-Rahman. Jadi keberangkatan pendidikan itu keberangkatan cinta. Keberangkatan penciptaan manusia itu keberangkatan cinta, keberangkatan Ar-Rahman. Wes iki gak usah tak dawakno iku mek ngincipi tok ya. Nanti baru ketahuan setelah itu carane Allah iku nggawe fakultas CJ ya, nggawe kurikulum. Mari ngomong aku iki Rahman lho Rek. Dudu Al-Alim ndek kene Rek. Al-Alim kok urusan CJ, urusan liyane. Al-Malik urusan liyane. Iki aku ndek kene iki Ar-Rahman. Aku nggawe pendidikan, nggawe pengajaran kan gitu ya. Aku nggawe menungso itu juga sebagai Ar-Rahman ya. Nek miturut surat itu. Terus nanti was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Ternyata pengajaran pertama adalah tadabbur alam semesta. Terus apa ya, Fat? Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Jadi ternyata pelajaran pertama itu matematika. Jadi ndelok apa sih, Pak? Matahari dan bulan dengan perhitungan. Jadi matematika itu sudah selalu kita katakan itu pelajaran yang paling inti. Bihusban, perhitungan. Ya matematika apa meneh? Matematika. Jadi nek kon gak iso ngitung, iso angel wis. Engko kon dadi mutawifin loh, mboten apal kula ngono. Apen-apen padahal jane korupsi.
Makanya matematika sangat penting, bihusban. Ya, terus jangan lupa setelah kita memahami seluruh alam semesta, Allah menginformasikan bahwa semua benda atau makhluk Allah yang berupa jagat raya alam semesta ini yasjudan. Dan Allah menyebutnya puitis, cukup dikasih 2 contoh, wan najmu wasyajaru. Bintang-bintang dan pepohonan. Maha penyair luar biasa. Bintang-bintang dan pepohonan bersujud. Kan gitu. Saiki nek wong modern wis takono wis. Lah nek wit sujud iki lak melengkung ngene. Ya ta gak Mas? Ya terus nek bintang sujud iku ya apa iku? Ya apa iku? Itu karena Anda itu hafalnya itu materialisme. Karena hafalnya itu yang kasat mata. Semua kamu ukur sebagai materi. Sampai surga pun kamu ukur dengan cara berpikir materi. Sampai Allah pun kamu materikan. Sembayang pun dimaterikan. Pokoknya sembayang jam sama ini ndek kene iku oleh ganjaran sak ini. Matematikanya itu dipakai untuk golek badi. Badi. Mari kita sholat duha bersama. Karena kalau kita sholat duha, maka badi ini, sak ini. Badi. Dadi engko nduk swarga ngerakoti ya bendino. Wah. Oh, mbuadho kan ndek ndi. Sampeyan mangan apa? Wah, badiku akeh aku ben. Wah, aku tawaf iku. Padha karo sembayang ping 1000. Saiki tak krakoti badiku. Oke, pokoknya intinya gini kalau mohon sebelum saya ngomong yang terakhir ya. Intinya sebelum kita tanya jawab. Jadi setelah Allah memberi landasan kenapa saya menciptakan manusia, itu aku sebagai yang maha pecinta, yang maha penyayang, kan itu. Maka aku menciptakan manusia. Maka kemudian aku mengajari manusia. Dan itu juga dalam rangka cintaku dan rangka kasih sayangku. Lah ngono rek. Mari ngono tak bukakno titik rek, ki lho deloken. Matahari dan bulan hitungan, itu pelajaran nih, mata pelajaran nih hitungan, itu ada perhitungannya. Kadang-kadang aku ingin menjadi matahari dan aku ingin melakukan revolusi sehari aja. Ngono aku tahu mikir ngene. Wong-wong lho. Kepada sesama manusia lah sering memperlakukan seperti kepada matahari. Kon esuk-esuk eling srengenge kon. Pokoke kon berkepentingan terhadap padang wis ngono tok to. Wis mar ngono gak eling nek ana srengenge. Ku srengenge saiki loro ati nemen. Diajuk arek-arek. Kan sing eling aku dianggap faktor otomatis. Ya to? Wis mesti ono anu to. Wis gak perlu diapa-apakno wis mesti ono. Jadi faktor otomatis. Dan di dalam kehidupan kita, dalam kehidupan kebudayaan dan konstelasi, banyak sekali sikap-sikap yang memperlakukan kita sebagai faktor otomatis. Bahkan dalam bersuami istri. Pokoknya bojo ngekei duit sakmene sak wulan wis otomatis gak perlu matur nuwun sing wedok. Lah ngono. Wis otomatis wis pokoke wis nek srenge mesti terbit. Jadi wis gak perlu bersyukur kan gitu. Jadi aku ingin menjadi matahari dan aku akan minta sekali aja tidak terbit. Jajal aku subuh-subuh gak metu. Wong-wong lho, iki jam 6 kok cek peteng ya. Jam 7 cek peteng. Wah, akhirnya ribut. Dan ternyata resikonya kalau matahari tak terbit berarti ada perubahan husban, perubahan hitungan dan putaran. Berarti kiamat kan gitu. Jadi kon niku ilingo ruwo bahwa srengenge iki iso gak kiamat gampang. Leren diluk. Srengenge berontak titik. Gusti mboten purun kula, arek-arek gak usah eling aku. Kula tak meneng mawon sakniki, mboten kula. Gak tak pokoke pisan iki tok ampun sampai sore kula mboten terbit. Wes kiamat kon. Mesti ribut ya karo-karuan sak Indonesia ya. Ribut gak ono srengenge. Wah, akhire dadi viral. Terus
Om telet om. Srengenge kamu tuh sing metu malah malaikat Israfil telolet. Lah iya. Jadi jangan take for granted nek bahasa Inggrisnya. Ojo nganggep kabeh ku otomatis. Allah pasti memberimu rahmat tapi jangan dijadikan dia faktor otomatis. Begitu banyak sayangnya Allah. Maka tawaran kita dengan Cak Fuad tadi adalah wis ngene rek wis. Saiki sadari dan konsepen bahwa sing kok alami kabeh iku rahmat ngono wis. Wis jalan wis nek gak percaya. Iku rahmat kabeh wis. Wis. Iku di rumah tangga iku ana wong sing lanang ku ngetese gak jelas. Bojone ayu ya ana. Ono ya. Iku rahmate dhewe. Jadi rahmat itu bermacam-macam. Ono sing dikai enak, ono sing dikai gak tape enak, tapi itu semua rahmat. Nek ndelok arek-arek wedok sing kawin karo wong barat iku, ndek Londo, ndek Finlandia, ndek Swedia aku ketemu kabeh. Iku areke elek-elek arek wedok. Ya Allah. Ki wong dodol gudeg ndek pasar. Bojone nggo wanteng gede mlebu Islam pisan. Ku ya rahmat. Jadi rahmat Allah luar biasa. Nanti kalau Anda berumah tangga, Anda akan menemukan berbagai macam hal. Dan saran saya, wis iku konsepen sebagai rahmat Allah. Kenapa rahmat? Karena gurung mari kok. Engko jek ono kemungkinan berikutnya. Wis to engko akhire rahmat mesti. Mulane daripada engko ngenteni kesadaran rahmat, saiki rahmat iki. Ngono. Kayak zaman Cak Sot, Marquesot dandani mobil kitirane dirijine kenek apa iki ne copot apa iki lho. Kuku copot. Kuwetien corona iku terus di enak ya. Koyok sate kerang. Ngono kuwi Marquesot. Artinya dia langsung itu rahmat Allah. Udah. Wis enak wis urip ngono iku. Suatu hari Mbak Via sebelum jadi istri saya dulu ke Menturo. Dan aku nek mulai nang Menturo kan mesti ndelok Cak Sot, Cak Marquesot. Ndi Farid Norid celuk Cak Sot, jan rene goncengen nggih. Terus Marquesot digonceng Farid teko dalam keadaan nggih ngene niki ana bola. Benang nyantol ngene iki. Jadi iki model apa iki ana cangkem ana bolae. Lak bingung Mbak Via bingung kabeh aku bingung. Lho apa Cak sampean niku cangkeme? Aku iki lepas kate njebut untu kok celuk. Ya apa coba? Sik diluk ya terus dhek minggir nang tembok. Krek ngono ya. Ya apa? Itu orang yang luar biasa bisa menikmati rahmat Allah. Njabut untuk dhewe lho Mas ditaleni. Jek ngene iki ya Allah. Ya Allah Marquesot. Coba. Nah, menurut saya teman-teman sekalian, yuk tahun ini kita nikmati rahmat Allah. Wis kabeh ku rahmat Allah. Nanti teorinya pelan-pelan. Dalam 12 bulan itu kita akan pelan-pelan karena kita akan lebih spiritual. Terakhir gini. Dengan pedoman semua tadi termasuk rahmat Allah tadi ya. Dengan termasuk semua tadi yang teori-teori dan terminologi tadi. Ini pertanyaannya. Saya sering ke masyarakat itu menyampaikan yang seperti disampaikan Cak Nun. Jadi nyuri ilmu nggih. Ini bahwa yang diciptakan manusia itu adalah budaya. Yang sekarang menjadi perdebatan. Kalau ada orang tanya mungkin karena memang saya ilmunya kurang. Ini begini. Apakah budaya yang diciptakan oleh manusia dalam tanda kutip ketika masa Rasulullah ada dengan ketika Rasulullah tidak bisa memberikan persetujuan dan persaksian terhadap apa yang dibuat oleh manusia itu berarti itu bertentangan dengan hukum Allah. Lho nek cen kabeh kudu dipersaksikan dan ditandatangan Rasulullah kon urip nganti saiki. Kondo Gusti Allah kono. Sekarang piye? Mulane kowe iki dibekali Quran hadis karo akal pikiran.
terus diculke. Yo nanti nilai yang diminta oleh Allah, orang yang dulu hidup bareng Kanjeng Nabi, tuntutannya beda dengan kita sekarang. Mungkin orang mereka jauhnya seperti ini gimana Cak Nur? Yeah. Kalau Rasulullah itu yang sempurna, jadi tidak mungkin beliau itu lalai sampai ada yang ketinggalan tidak dilakukan. Seandainya yasinan, tahlilan bagus, istighosah bagus, sholawatan, maulidan dan sebagainya bagus, saya yakin Rasulullah pasti melakukan pada saat itu. Karena sekarang Rasulullah itu pada saat itu tidak melakukan, berarti itu dianggap tidak baik dan dianggap manusia itu tidak membutuhkan. Ngoten pripun sakno? Rasul misalnya sholawatan, Rasulullah sholawatan nang jake dhewe ya ora penak. Sholatullah salamullah ya ora penak. Oh ya ora penak, masuk Kanjeng Nabi kok maulid Nabi. Ayo maulid Nabi. Panjang umurnya, panjang ya ora penak kowe iki ya pekok ya. Jam ya ora iso. Jadi tidak semua perbuatan itu harus diperintah Rasulullah. Ya, ada perbuatan yang asal tidak ada larangannya boleh dilakukan. Ojo njur kene si aku arep pasang akun Twitter iki ana hadise ra ya. Amo daro kowe. Ya ora ono. Jadi ada perbuatan yang harus diperintahkan baru dilakukan, itu namanya ibadah mahdhah. Filosofinya, dasar hukumnya, jangan lakukan kalau tidak diperintahkan. Kalau ibadah muamalah di luar itu tadi, silahkan lakukan asal tidak larang. Ngono lho. Lah tenan saiki iki arep mlakune piye yo? Ngene Rasulullah kayak contoh nek Rasulullah mlakune ngene iki Rasulullah. Dadi kene mlaku ngene kabeh. Mutiar kowe. Asing digelak piye? Bodoh itu boleh neng ojo kebangetan. Jadi gini loh, ada sesuatu yang harus kamu lakukan karena diperintahkan. Atau filosofinya lebih ekstrim, jangan lakukan kalau tidak diperintahkan. Misalnya Gusti Allah orang ngongkon sholat, ojo sholat. Neng ono di luar itu namanya ibadah muamalah 96,5% jumlahnya di dalam Al-Quran. Silahkan lakukan apa saja asal tidak dilarang. Mancing. Karena Kanjeng Nabi kan nyontoni kabeh. Wah, ngepit. Wah, Kanjeng Nabi ngepit. Remuk iki nabine. Nabi golek lha piye nabine wong Arab ora ngerti derkuku, doro, perkutut. Ora ana Kiai Slamet ning kono iki ora ana Kiai Slamet. Mulane kowe iki dikai akal ditarok tu apa? Ayo jawab. Tarok tuka aku tinggalkan kepadamu setelah aku tidak ada Al-Quran dan hadis dengan akal pikiranmu karo rasamu. Tidak semua hal harus hanya dilakukan kalau ada perintahnya. Misal gini, mana perintah maulid Nabi? Isra Mi'raj, tahlilan. Mana perintahnya? Kalau ada perintahnya saya lakukan dan saya biayai berapa saja. Aku ditakoni ngono. Mana larangannya? Kalau ada larangannya tak patenane sing gawe. Aisyah stres Nabi no. Kudu nyontoni kabeh. Sangat teliti Rasulullah, pasti semua diberi contoh. Lihat, hidup manusia itu begitu luasnya dan berkembang. Sekarang sampai internet. Kanjeng Nabi nganggo pesawat apa? Lion apa Tiger? Buruk. Buruk. Apa buruk iki? Masa buruk? Rumah samu kewan ngono. Aku ya pekok meneh. Lah piye to ya? Jadi kamu itu di luar rukun Islam itu ngene bebas so. Lakukan apa saja asal tidak saya larang. Enak kok. Sampai batas mana Nabi itu kan memberi contoh substansi, bukan memberi contoh budaya. Karena budaya sendok rento.
Nah saiki kudu nganggo driji telu ngene iki. Rasulullah nek mangan lha lingkur moe. Nek mie godhog. Iya. Akhirnya iki mie sing enak mangan-mangan njur nganggo driji telu ngono kae ayam motor kowe. Iya iki. Ini soal utek ini lah Jan. Apa meneh? Burjo, piye meneh nek burjo nganggo tangan telu ngene iki. Iya, iya. Jadi ya Allah ya Rabbi ya Karim. Memang Rasulullah sangat teliti, tapi dia tidak lantas memberi nasi semua hal. Dia mewarisi padi kudu kok tutuse, njur engko berase dadi apa sakarepmu. Asal tidak melanggar syariat Islam. Itu di bidang apa saja. Pengajian tahu Pak Kanjeng Nabi pengajian? Tahu Pak? Nganggo mikrofon. Aku nek ketemu Kanjeng Nabi tak isin-isin jeneng kata duwe iki to. Nabi Musa barang Allah gayamu karo Khidir ngono jeneng ora tau to ngerti. Tak gawe pamer. Ayo iki haram ngomong haram ngono iki. Jadi tidak ada barang haram. Pisau tidak haram. Alat kemaluan tidak haram. Dia baru haram ketika digunakan tidak pada tempatnya. Makanya ada pedoman di Kiai Kanjeng. Nutuk saron luwih apik timbangane nutuk ndasmu. Lah nek kabeh bid'ah susah ini kita. Nggak bisa hidup karena semua nggak ada contoh dari Rasul secara budaya. Rasul itu cuma kasih prinsipnya. Menghormati wong tua. Piye carane? Dengan berkata baik, berbuat baik. Kowe menghormati wong tua secara Arab ning Jawa dianggap kurang ajar kok. Heh? Lah ning Jawa kuwi krama inggil. Ning Arab padha wae bapake adine maling ngomongi padha. Kefahan. Padha ning kene. Piye kabare? Ketemu Tejo Wulan, lan piye kabare lan? Wani kowe ngomong ngono kuwi. Kepethuk Sultan Hamengkubuwana. Oh. Sultan lagi mang ngono. Wani kowe. Wani sampean. Ya, dalam contohnya Rasulullah tidak apa-apa, latu sayyiduni tidak ada masalah. Tapi nek ning Jawa wani apa kowe ngono? Wani apa? Orang NU bilang hadratus syekh gitu kan? Hasyim Asy'ari. Nek Muhammadiyah katanya latu sayyiduni Rasulullah tidak usah pakai sayyidina. Ya wis ora apa-apa ora sayyidina. Muhammad ngono wae. Aku manut karo dalan. Jan dalan iki biyen ya jane ya sak dalan ngerti dalan to kowe? Ente apa? Ente apa? Pendiri Muhammadiyah yang saya muliakan ning kok undang dalan-dalan. Lah ya kurang sopan menurut Arab tidak. Enggak apa-apa. Shallu ala Muhammad, ora apa-apa. Jadi bapakmu jenenge sapa, Mas? Upamane sapa? Kabare dipiye piye? Ento ngomong ngono. Di Arab enggak masalah, di Barat enggak masalah. Di sini di tukang dasmu kowe. Apa sudah jelas? Kalau pada prinsipnya saya itu sangat mantap kan. Cuman begitu menghadapi pertanyaan orang jadi bingung. Ya rasa dijawab. Ini nanti saya copy paste saja kan. Ya ora sah. Terakhir Cak Nun. Kayak ora gelem serawung kok. Satu Cak Nun. Apa? Menanggapi pertanyaan seperti ini. Seandainya kalian itu mau melakukan amalan yang sudah dilakukan Rasulullah, ora cukup waktu mau dadak tambah-tambah gitu kan Cak. Ya ora apa-apa. Ora cukup ora apa-apa ning aku ikhlas nang Gusti Allah arep ngopo. Aku ikhlas yang penting. Cukupi maksudnya sing piye? Aku ngapa iso nyukup kabeh hasbunallah Allah yang mencukupi aku. Kok aku kok nyukupi Gusti Allah karepe piye? Gusti Allah capo apa kuwi? Wong kene iki bendina hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Wis sak gede-gedene amal kula mboten cekap. Ngono to? Lah kok malah Gusti Allah kon kene kon nyukupi Gusti Allah. Ayo kurang ayo sembayang ayo. Wah, Gusti Allah udil. Ngadep kiblat nggawa garisan malaikat diukur. Kowe sing santai sing penting. Nih ya. Oke, tepuk tangan untuk anak kita, adik kita.